E sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká keintamentu mundial. Splika mas. E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskanan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta Usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di Voz di Boneiru 94.7. Awe un bia mas nos ta den e programa di deporte, Mi Deporte 94.7. Awe ta 18 di januari shonan. E luna ta pasa bai, mi ke sa djis ke trobe tin tirament di klapchi ku kos asin. Awe nos tin den programa aki tambe nos tin basta un par di invitado kidanan. Aki ratonan nos ta pasa palabra pa Ryan, Ryan lo bai entrevista nan i nan lo bai nos oyentenan lo bai tende over di e loke ku nan ta nan komprende nan ta coaching nan coach nan ku ta bini for di Merka i nan lo bai kombersa ku Ryan, Ryan lo entrevista nan over di kiko nan ta bezig ku tipo di coach. Ryan palabra ta pa bo. Si es, un bon tardi bon tardi, bon bini na nos radio oyente, na esnan ku ta sigui nos via televishon etc. Mi ke avisa kaba awe nos ta bai switch over na ingles, mi ta bai lora mi lengua un tiki, mi ta pidi tambe pa nos wanta, si, mi ta wanta te mitar di un ku yamadanan pa asina ki mi por haña e oportunidat asina ki pa entrevista tur e personanan presente. Loke ku mi por bisa ta nos tin akinan kuater diferente persona mi dilanti ku ta representando kuater diferente universidat òf college na Merka. Nos tin di GMC, e. Nos tin di Atlanta Fire, nos tin di Life University en nos tin di Georgia Grizzlies tambe. Kada un, pero mi ta bai introdusí nan mes i despues asina ku nos ta bai un tiki mas en detaye di kiko nan ta bin hasi na Boneiru i nan lo ta bai ta den eigenlijk e kamp organisá pa e ekipo di Flamingo, e Soccer Clinic 2024 ku ta kuminsá mañan anochi na Stadion di Playa i ta sigui djasabra i djadumingu tambe durante dia. Ke men esaki ta algu sigur sigur mas bo tende i kisas tambe kòrda inskribí pa shen dòler so bo ta wòrdu eksponé na diferente universidatnan di Merka pa asina ki kada un mucha por haña oportunidat i tambe haña un tiki mas splikashon di kiko ta nifiká kisas scholarship òf sin scholarship mes kon bo ta yega pa asina ki hunga na Merka. Yes, that was a little bit of introduction in Papiamentu as we call that. Let me just start by off who I want to introduce you guys. Where can I start first? Let me start with the big guy first, the big teddy bear. So let me start with Life University. If you want to introduce yourself. I'm Alex Palma. I'm the head coach at Life University in Marietta, Georgia. It's the north side of Atlanta, where we are located. About 3,000 students from 21 different countries. So, very international school as well. So you're the head coach of the university that has already signed the Bonairean player. That's correct. And Yes. Now we're gonna follow the other coaches that's gonna follow in your path. They hope. Yes, they hope. We're gonna Let's catch start up. With Atlanta Fire. Yeah, so my name is William. I'm a representative from Atlanta Fire down in Atlanta, Georgia. We're one of the bigger youth academies for the state. And I'm a representative from the ECNL RL League for them. So that's their second team. Okay. Hello, family. Hello, friends. My name is Theo McGuinness, and I am a coach at Georgia Gwinnett College. I absolutely love your country. Yes, Thank you for it's a having beautiful us. One. Yes, thank you. We have players from all over the world, and we are excited to be here. Okay. I'm Alan Luton. I'm from Georgia Military College. Also, we go by GMC. It's also in Georgia. It's about an hour south of Atlanta. We have international students as well. I'm the assistant coach on the men's team. Very successful. We are a junior college program, so we are a 2-year school, and we're delighted to be here. Okay, that's awesome. Soccer, we call it football. Yes. But soccer, for us, is a big thing. But we inherited it from Europe. As we are still, we have the Dutch passports that you guys know, and in the other side of the world, it's not basketball and baseball that's the biggest sport. No, actually, the rest of the world, it's soccer. Yes. That's the biggest thing around. You guys represent different universities. How big is soccer becoming in the United States at this moment? It's gigantic. Atlanta United, which is a Major League Soccer team in Atlanta, has more season ticket holders than Atlanta Falcons. If you told me that 20 years ago, I would not believe you. But it's huge. There's 70 to 80,000 fans per game. So TV viewing ratings are going up. There's more and more superstars that are coming. Of course, Messi now plays in Biggest. the yeah in the league. So it's a gigantic operation in the United States. I mean, it's very, very popular. I think in time, I don't know if they can catch up with Europe, but they can at least rival Europe. If you see how fast in the last 25, 30 years soccer has developed, it surpassed baseball in popularity and it surpassed ice hockey in popularity already. So the only sport that is still bigger is American football. I don't think we'll ever catch that because that's huge in the US. But we can maybe now catch basketball as and become the number two major sport in the United States. So Wow, awesome. A little bit, I heard junior college, college, and I think universities. What's the difference between junior? Because we don't work here with junior college. We have VWO, HAVO, and name it. It's a totally different thing here. What's junior college and what's college and what's university? How do you compare that to actually the Dutch and European system? Okay, well, at the junior college level, we focus on a little bit younger players, usually what we say in America is freshman and sophomore in college, so the first 2 years, and then our players usually graduate with a 2-year degree, and then they move on to play at a 4-year school. Okay. Age. So let's start then by age. What's what's the age at junior college? What's the age of attendance? Well, for us, it would be 18 years old, high school graduates. They come to us, and then usually, if they're an American player, they will leave us in around the age 20 maybe. Internationals are usually a little bit older sometimes. It just depends on the situation. But usually, I was at a 4-year school before I came to my current position. So it's a great question, actually. Yeah, it's a little bit different because, as you say, 18 years old to high school. Here, like my son is going to VWO. When he finishes VWO, that's the highest attendance. He'll be able to follow the biggest. He'll be able to go to the biggest universities of Europe. So how does that, as an 18 year old, how do you compare that to the United States college? So at 18 you start college. Same. It's Same? the same. Yeah. So we, our players, we recruit from HAVO and VWO. So I just signed a Dutch player from AZ Alkmaar Awesome. Academy, and he completed his HAVO degree. So then he comes to us at the age of 18, 19, and he plays for us. That doesn't mean that we cannot recruit other ages also. We can recruit older players also. The player that I just recruited from Bonaire, Frasian Anita from Rincon, he is 18 years old, but he is on the MBO. And MBO, you can still make the jump to the university. Now, if players in America, we have different levels. So you have junior college, it's a 2-year program. If players typically are struggling to get in, your son is VWO, so it's a high level. But if a player, for example, does MAVO or a lower level education, they can go for 2 years to a junior college, play there, be seen by the 4-year colleges, the bigger schools, and then after 2 years they can transfer To the bigger colleges. Yeah. So it's the same if you complete MAVO, you can transfer to HAVO. If you complete HAVO, it's the same thing in our system. If you complete junior college, you can go to a 4-year school. But 18-year-olds we recruit, but in Georgia Gwinnett Life, we also sometimes recruit 22 or 23-year-olds. It depends. So sometimes players, they go for a pro career, it doesn't pan out, and then they figure out, "Okay, now it's time for me to complete my studies." So they go now to the university and play at our level. So the level is quite high. So for the Bonaire player, Frasian, it will be Adapting? Adapting. But when he comes back to the island, because he's also on the national team for Bonaire, he will become a better player. So it raises the level as well. Because of there's, course. there's not a lot of players from Bonaire that go to Ajax or to Feyenoord straight from Bonaire. So this way they can combine sport and education in the United States. That's the unique part. In Holland you can't do that. You No. either go to school or you Or you- play sports. Okay, so now they can do both and then come back to the island a better player, but also hopefully with a college degree, with a university degree. Okay. We have here four colleges, one, no, three colleges and one junior college. We have, like, I think in the United States it's D1, D2, etc. What's the level of each one? GMC is the junior college. Junior college. And then we have Atlanta Fire, Life, and Georgia Grizzlies. What's the level of, how do you call it? Where do you guys play? D1? Or how do you compare that to somewhere else that doesn't have the same criteria as the United States? So you have NCAA in the United States, Division 1, 2, and 3, and then you have NIA or NAIA, as you say in Spanish. So the we are NIA and junior college. The difference is in NCAA they have stricter rules. So if you played on the national team, it is probably they take one year of eligibility away, so you can only play for 3 years. Where at the NIA or JUCO level, we don't have those rules. You can play all 4 years with us and complete your degree. So NCAA Division III also does not give athletic scholarships. They only give academic scholarships. So if you're a really smart student, you can get an academic scholarship, but you cannot get an athletic. My son, But when you get an academic scholarship, you can still play soccer Yes. or whatever sport there. Yes. But they don't give out academic at D3. No. No. Okay. So D1, D2. My son plays at Division One school in Georgia, Georgia called Georgia Southern. He gets a full scholarship there. But had he gone to a Division Three school, His grades have to be really, really good in order for him to get some form of scholarship. So that's the level. So for us, it's easier to recruit Bonairean kids than, for example, an NCAA Division One school. Okay, so you guys are all in the NAIA. Yeah, NAIA. Yep. And then all in Division Two or One, or how do you, where do I see Yeah, it? we're in the top division. Top division. Your top division, D1. Top division, yeah. Okay, that's awesome. As I on a little bit of the Dutch, we have the opportunity to go study, and even if we don't receive scholarships, we have the opportunity that the government will, we call it a student loan. A student loan is given to students to go study in the United States, but not for junior colleges, colleges, college, etc. Because we have, like, I know from baseball, they recruited guys for the junior college here on Bonaire, but they didn't get a full scholarship. And to get the partly of the scholarship that you need, he needed his money, but his parent didn't have it, so he was unable to sign because of that. But with, like, Atlanta Fire, Life, and Georgia, that wouldn't be a case. But how does it compare to scholarships? Do you guys have 100%, also 80? How do you manage it as a school? Because as a school, you have only a few options as scholarships, right? And how do you manage those to get the correct people? And can you say, "You know what, I can give 100%, or if I can get two players 50%"? How does that work? That's a great question. To be honest, it's all based upon the need of the player. For example, when the coaches and I are here, we first identify the talent. Okay, then we go one deeper and we check financially how well are their family. Then after that, if they can qualify for some programs, for example, if there's an incredible player, Coach Alex picked up a great player here, he might be able to give him a full scholarship based upon his need. Now, he that family may also fall into the criteria where they can get loans from the government or based upon academics. In my school, we can only give athletic scholarship. We can't give academic. Academic. So, for example, when we bring a player over, it will be solely based off of their athletic Talent. Performance. Exactly. So we have to be very creative in how we identify our players. But that's not just to say we can also help place. For example, he may not fit in my school, but I might say, "You know what, Alan, this would be a perfect fit for you," as an example. He may go there for a year and it may still be cheaper. And then after, then he's ready, then we can say, yes, now GGC or Life or any of the other programs can go after. So there's kind of a pyramid or a scale that we can use. It may open one door and then another door opens after. So it's all relative to each case, if that makes sense. Okay, yeah, I understand it. The only thing is, so all of the three colleges can only give academic scholarships, or I mean, no. That's just for athlete- my school. My That's school can only give athletic scholarship, as an example. Because I remember we were working on it here on the islands on giving information. Because then we said if you do more than one sport, I had a player, he's now moved to Holland, but he was in the selection of the Bonaire soccer. He was in the selection of the water polo. Brilliant. And he was in the selection of Bonaire for the athletic, what do you call it, running and stuff. Wow. So that makes his chances even bigger. But is that course. also for your guys' colleges? If you do more than one sport, Yes. you have more ability to get a scholarship? Of, Yes. Yeah? There are, so, for example, there are schools that in the fall, which would be August to December, a player could compete in just soccer, as an example. Then let's assume the running or cross country or maybe even sprinting. That may start from the spring, which would be February through May. So he could, in theory, get a half scholarship for soccer for the calendar year, and then the following semester he could get the running one. So then he would get a full scholarship for the entire year. But it would all be based on each individual case. But yes, it can be done. Yes, that's awesome. Absolutely. Boys and girls. Yeah. Okay, that's awesome. I have another question. You have, I think, the NCAA, and then you have, I think, NIA. NIA. I know from other sports, they work with, how do you call it? Once a year, they have the draft system. Yes. How does that work with soccer in the United States? Do you also have the same thing, drafts, and you get only, can you be only drafted from the NCAA or from anywhere that you can be drafted to play at one major league soccer team? Yep. We both have had, Georgia Gwinnett and Life have had players being drafted or being selected. to go play for major league teams. Now, I just came from LA. Last week I was in Los Angeles. They had the draft there for college players, female and male, because women's soccer in America is also big. So we're here. Bigger than the rest of the. That's that one you guys are winning in for sure. Well, not anymore. But the clinic here with Flamingo, we also, William coaches girls. We also look now at girls players also on the island. So if they're, I was a couple of years ago back in Aruba, and there was a great player, female player there. And we find that in these small islands, you also have gems, hidden gems that are just on the island, and it's a task for us coaches to identify them. So, because some of the bigger schools or bigger universities, they skip the Caribbean because they're like, "Okay, it's not good enough for us." But we have to, and they can afford that because they have big budgets and they they're just big. They can They're going to players. South America directly. Yeah, they go straight. They go on their university plane and they fly to Europe or they fly to South America. But smaller schools like ours, we have to come to the Caribbean, smaller places, and find that one hidden gem, female or male, and see if we can bring them in to the college system in the United States. So, and I think for Flamingo, the club here in Bonaire, I think they've done a. This is our second time here. They've done a great job creating opportunities for the Bonairean kids to come and be identified. So not only Holland, which I know you guys have a connection with, but also the United States, because we are right down the street from you. Yes, of course. So, and we have the opportunity to provide the children not only a chance to get a great degree, college degree, but also a chance to keep playing the sport that they love. And through the sport and the talent that they have to get some scholarship money. I can the difference here is compared to the United States, socially, because we fall under the Dutch, the kids, you have it pretty good. So even on the like they don't need exact soccer to excel in life because they can do it also academically, because they'll be, like I said, they'll get student loans, and it doesn't matter from which family you come, what education you have. Even if you want to study MBO and it's not available, you'll be able to get a student loan from the government to be able to make something of yourself. So that's one of the biggest things that sometimes you see here, like, okay, the kids have talent, but when you go, I just went to Colombia and you see those kids really don't have anything else but soccer. So they give you 100%. And the United States, if you get a scholarship, that means you do not get paid. And what's a NIL contract? I'm just wondering to have, because I've been following it, other sports, because I love basketball is one of my biggest things that I love. And I've seen the football. I've just started following football a few years, and you see a lot of, like, football is the biggest sport, so you see a lot of NIL contracts in football. That means that I know it is not. For, we're talking about big players here, but what does that mean? Well, NIL actually stands for name, image, likeness, and what that means is these players, take American football, for example. That is what you would call a revenue sport at some of these big universities. Those that's a completely different situation than, say, a normal student athlete in just an pretty much an amateur level sport. I would say men's basketball and American football are the two biggest ones. You would see the NIL, name, image, likeness, and what that means is they are allowed to get some type of compensation for doing an advertisement for a company gives them a sponsorship or what have you. It's just another way to provide an, you know some financial help, I guess, is the best way to say it. But that comes from actually the player being more well known and being you're talking about a American football game. There'll be 90,000 people at every college football game. So let's say Matteo Messi, when he gets older, he'll be the first one to, let's say, get a NIL contract in soccer because of his father. My son already has a NIL contract. Okay, then you're a pretty big. So that, but that, but He that's will not be awesome. the first one. Yeah, he will not be the first He one. will not be the first one. Okay, so a scholarship means you're not get paid. But what do the kids like? I just want you guys to make the kids of Bonaire excited. What does a scholarship mean to them, and how big is it to get a scholarship? And once you have the scholarship, what does that mean for your education? Because they say, "Oh no, it's another professional contract." No, but it means because it represents money anyways. Correct. Yes. So what does it mean exactly? Well, you You get a contract for one year. Okay? It's typically, it's we pay for your education. So college in America is very expensive. It's not like Europe. Okay? So in Holland, you pay €2,500 and that's it. In America, to go to college, you can pay anywhere from $10,000 a year to $80,000 a year, sometimes $100,000 a year. Okay? So there's no way, unless you have a lot of money, that any child can go through that university system unless you get a scholarship. So American kids are being drilled from very young on that their grades have to be very, very good. The first thing we look at here on the island is talent, but the next thing we look at The is grades. the grades. What are we looking at for school? So the scholarship that, for example, Frasian got from me, it's valid for one year. If Frasian does really well, both in the classroom and on the field, then in December of this year, after the season, I sit down with him and I probably will give him a little bit more money for the next year. But if What he does more money mean? Because you can't give him money, so you give him I a give bigger him more contract. scholarship, More bigger, scholarship. bigger scholarship contract. So, for example, he still has to pay some. So we are investigating now if the Dutch government subsidize that. I you think know, a little they bit. do. Yeah, I know for sure they do. So that way he doesn't pay anything. Now, if you get too much scholarship money, the U.S. government gives you a check back. You get paid. So, for example, you can also get multiple scholarships. His school, my school, we only give athletic scholarships. But if you have an academic, some schools give an academic scholarship and an athletic scholarship. And let's say the school is $30,000 per year, but the player receives $35,000 in scholarship money. That means that player $5,000? gets $5,000 put back In his in his bank account. Okay. Now, the NIL contract, my son plays for Division I, just to give you an example of that. He had a very good freshman year. He already is on a full scholarship, so they pay for everything. I don't, as a parent, pay for anything. But he is a very good student and he's a very good soccer player. 3 other universities, bigger ones, asked him to come play for them. It's like Ajax trying to sign a player from Cambuur. You know? Of Excelsior or Or something like that. Excelsior, yeah. So these big schools asked my son, come play for us. My son said, no, I will stay. So what did his university do? They gave him Oh, no. $8,000 NIL money. That's his cash on top of his scholarship. So he is, of course, very happy because he gets $8,000 put in his bank account. I'm happy as a parent, but this is how the university system now works. I don't know if it's positive, but this is our first year of experiencing it in the United States. But we'll see. But that's how a scholarship in principle works at any university. It's a one-year contract. If Frasian doesn't do well, so he doesn't go to class, he doesn't get good grades, and he doesn't do well on the soccer field, then I can have in December another conversation with him where I'm saying, Frasian, I'm giving you 70% scholarship. I'm reducing that to 40% for next year. So you go It means a explain lot. that. What I know from here is you can get up to twenty to $24,000 a year from the government. But you get it anyways, because when you go to study to Holland, you get, I think, monthly, I think about in euros, 1,300 euros. Wow. That's because the living cost, et cetera. And if you choose to go to the United States, you'll still get that part of it. So here we also, the United States is not that big, especially as, let's say, from here and in Europe, they put more value to a university, like a big university in Holland, than just a university with a university name in the United States. Now, we're not talking about Harvard and all those other stuff, but just a normal university. And that's why you see most of them choose for the opportunity to go study in Holland. Can I ask a question in reference to that? Is that loan that they take out, is that forgiven if No. they come home, or that is always No, there? no, that's never forgiven. Part of it is forgiven. there are because there are some You wish countries it was forgiven. There are some countries that do that, It provided was, you it come was back that and it work. was back that in the back in the days, like when I used to study, a lot was forgiven. So I'm drilling my son for a scholarship. Yeah. I don't have to help him that much. Okay. But yes, yeah, you always have to pay, but it's not. If you don't make it, you have to pay it back. Yeah, no, you have to pay it back whether you make it or not. But it's you get a part of it. It's free, and let's say if you say, "I don't want the extra," then you only get 3,000. I mean, €300 a month. But when you get the €300 a month, you don't have to pay that back. And then you can choose to get because of the living costs, etc. But the thing is, when you go to college, Freya goes to college with you guys. Once he's at the campus, what does he have to pay or what's included? Do Well, it. first of all, he doesn't have to pay back the scholarship. So that's where America already got Holland beat. He gets to We keep don't all have that. scholarships, no. I know. So while you're paying back your loan, we don't. Frasian does not. He gets the scholarship. It's free money. But typically on campus, the kids have a chance to work. Doesn't matter which school. They have a chance to work on campus and make a little bit extra money. My players make about seven to $800 a month by working on campus because besides soccer and besides studying, they have some free time also, and in that free time they can work. Especially in the off season, they can make money that way. So this is how a lot of international players compensate the percentage that they're missing in scholarship money, and they pay for it. Okay, but once they get, a, let's say they get a 70% scholarship, they go to the United States, they go to, let's say, Georgia Grizzlies, and does that scholarship include a place to stay, or do they have to pay for their own place to stay? Does that scholarship include food every day, or do they have to cover their own food and expenses every day? How does it look like? So, for example, a lot of the scholarships, especially if we are coming internationally to recruit a player, we're going to make sure that he has a beautiful roof over his head, he has a place to stay, his food will be taken care of. As an example, we'd rather his bill, let's say if we give a 70% scholarship, we'd rather that his bill is very predictable, and that, let's say he has to pay 30% for his classes for the entire year. Let's say his bill is four or $5,000. In the fall, which is the first semester, he'll pay $2,500. So that's a predictable bill that he knows is coming. And then in the spring, he'll pay the remaining $2,500. But we will make sure that his housing and his food, that his family has the peace of mind. He's coming to a great place. We'll look after him, but they have no worries. They will only cover that portion. No, that was my question. That's because I know if they get the part of the government here to go, that part, like I said, they can get up to $20,000 a year, but that includes food and everything. So if you get a scholarship, that means it's all included. So even if you have to pay only, let's say, $5,000 a year, that's great, because you'll get that. And then you have no extra cost at Correct. anything. Okay. Correct. You guys also have, I hear, the season is from August to December. Yes, sir. What's Frazion doing now? Frazion is playing still on Bonaire. He's coming next year. Oh, he's coming August. He's coming in August. Yes. Okay, he's coming August. But But another player, if they, let's say someone is already at university and they only got a soccer scholarship, 50%. They play from August to December. What do they do from January to June? Well, you have to remember, we're not professional teams or anything like that. What we really are trying to do is get these young men and women to graduate with a degree. Yeah, that's So awesome. what they're really doing right now is hopefully focusing on their academics and maintaining their grades so that they are eligible to play next season. Because part of the college system requires you to have a certain grade point average to be able to play on the field. Because ultimately we want our guys to get their education. That's what this is really about. And I think what you're discovering, just having a small conversation, is there's different opportunities and different pathways for all kinds of players and all kinds of sports. You just have to find the right fit. And every college is going to be a little bit different, geographically different. It could be different in terms of the level of how high the level of play is. It could be an average school academically, or it could be like a Harvard. There's opportunities, though, for all kinds of students. At my school in particular, at GMC, we're a junior college. So what we try to do is try to help students who are maybe struggling to academically, and they can't get into some of these bigger programs. They could be an outstanding player, but maybe their grades aren't good enough to get into those bigger schools. So what they would do is they would come to a junior college like ours, and they will work on their academics, and at the same time they're still playing college soccer. We most years we go to the national tournament, which is 12 teams in the country to qualify for that. So it's still a pretty high level, but it's about really focusing on your academics so that you can move on to bigger and brighter things, if that makes sense. Yes, it makes sense. And I'm also now wondering what happens if a player has an enormous talent and he's doing great with his talent, but he really, really can't academically, he just struggles so much that he doesn't even go to classes anymore, but he's every day at soccer practice and he makes like three goals every game for you guys. What happens to such kind of a player? Well, if, for both of us, for Alex and I, that's a very good problem. We're getting phone calls from the professionals at that point. Fortunately, Life and Georgia Gwinnett and other surrounding schools around us, we all compete for what's called a national championship. Okay, and our goal at the end of the year is to be the number one in the entire country. Now, some weeks we're way up in the polls, and then you have a couple bad results, it's sliding scale. However, at our level, when you are ranked top 10 or top 20, all the pros are watching you. Everyone is looking. So if you have a player like you mentioned, and he's scoring three goals a game, realistically at that point, his academics may go to the backboard because pro coaches are going to be calling us, regardless of where they're from, because they want to know more about this guy. Just going back to your previous question briefly, the fall is the important season for us. That's where we make our money. That's where our bread and butter is. We have 18 events where we literally have a small season, and then we'll compete for a postseason, which is the national tournament. Hopefully, all of us are there. But in the spring, it is more low key. It is focused on academics, and we only have four or five playing dates. So in the spring is where we strengthen, condition, we build ourselves for the following fall season. We train. Yeah. So that's kind of how we're. It's competitive in the fall, and then in the spring is more a building phase. Nothing is won in the spring in soccer. It's unfortunate. That is the system we are in the U.S. We are trying to fix this, but as of right now, it is not a year-long calendar. It is solely a fall sport. It doesn't matter what sport you do. No. It needs to be a year-long Correct. calendar sport. We're right there. We agree. And yeah, We agree. it doesn't matter what sport you do. It's a continuously Yeah, and practicing. That's how you get better. But we still train. It's not like we're not doing anything. And in America, at our level, like Frasian, he needs to get stronger. He's not strong enough physically yet. So we have to make sure we train him with strength and conditioning. We put the right food in him. I'm the head coach. I have four assistant coaches. But that's not my entire staff. We have a whole medical department in the university, each university. We have a whole academic support staff. So your question just now, if a player scores three goals a game, but his academics are dropping, we see that immediately. We have tutors, we have extra teachers that will help that student understand that subject because it's also in our interest that that player doesn't drop his grades too much. He needs to keep it up. So we are the front faces of our university, but behind us are, in my case, 20, 30 people that all are in support of that one athlete to make sure that that athlete has everything they need. At our school, we have a nutritionist, so we make sure they eat the right stuff. We have a psychologist nowadays with kids because mentally we have to make sure that they don't get depressed. We have academic coordinators that help them with their grades in case their grades are dropping. There are so many more people, strength and conditioning coaches, behind the scenes to help that player. For Frasian, I think when he comes to our program, and he's been here on a visit already, last October he came on a visit with seven other Bonaire players. Their eyes were this big when they saw the facilities. Because I've worked in Holland also at the professional level, at the Eredivisie level. Our facilities are as nice, if not nicer, than the Eredivisie clubs in Holland. So Americans are very good at providing the best environments for these athletes. So that's what I'm saying. When a Bonaire player comes to the America and he not only gets his education, but he also gets that strength and conditioning. He gets that soccer experience. That when he comes back to represent Bonaire at the national team, you guys just went from Group C to Group B in CONCACAF. Yes. Wouldn't it be nice that you can go to Group A and compete with the big But countries then we in need CONCACAF? more players playing at a level Correct. That's continuously on a professional level. Correct. And that's what it takes. But we're small and we're getting there. And actually, not even if you look at Curacao, Bonaire, so you guys saying, why the Caribbean? I would promote the Caribbean. When you see Curacao, Bonaire, if you took the percentage of our guys that play professionally in Europe, etc., we'll be at a higher level than all the others. I love it. Seriously, also with baseball and other stuff, because we're so small, and yet a lot of us are professionals somewhere else in Europe, etc. So it is big, and our guys are fast. That's one of the things that you'll notice also with Fragile compared to other guys. They're just fast. Can I add one thing to that? Yes, you guys are very athletic, but one of the items in particular that has stood out, especially with our families and friends at Flamingo, is the passion. You guys are Oh, so passionate here, and that's the one thing. I'm Irish. That is our DNA. That's how we're raised. That's why we are here. That is why we were here. We are the same. We may not speak the same language, but the passion and the culture and the fire, that is why we come, because we know this is the next wave of talent that's coming through. So we're excited. Yes, thank you so much. When you cross from college to professional, let's say you guys said you have several players that moved on to professional teams. We know already the players will benefit from this. Of course, they'll get a professional contract. But you guys are college, as college also prepare those players, because that's when you get the money in for next year's scholarships? Or how do we look at that? Do you guys profit from also nothing? Nothing. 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 Your system is great, but it's not that great. So you guys prepare them for the professional level, and once you get there, no signing No, bonus, nothing, nothing. nothing. The It's only- like Mbappe going away this year from PSG. I see. There will be a tear. And there will be, the only thing we tell my I tell my players is that I need to get a jersey. So I have jerseys, but that's it. So we get no money. We only I get didn't bragging expect rights. that. I didn't expect that answer. That's a total shock. I'll just say this: we laugh and everything, but we look at ourselves as educators. We're trying to help young people just That's awesome. just grow as people, get a cultural education, get an academic education, and then also we're developing soccer players as well. And as we all know, to make a top level professional team, you have to be really, really good. So the large majority of our players are not going to get a professional contract. They could be very good players, but still not quite To make that to make that top level. Now it's getting better in America. Our league is growing. MLS is growing. We're going to have 30 teams next year. San Diego's a new team coming in, and then also we have lower leagues now, which we never used to have. When I was a player, there was very few opportunities to play professionally in America. Lower leagues and also professional leagues, right? Like in Europe, you have division. Let's say you have Eredivisie, Keukendivisie, and then you have even Hoofdklasse. But even at Hoofdklasse, you're still getting paid. It's not a lot, but you make a living out of it. Yes. How is that in the United States? So you have the professional leagues, the MLS, and under the MLS, you have several divisions that's also paid not as much as MLS, of course, but that you can live off. Oh, yeah. Yes. There are three tiers of professional football in America. So you have Major League Soccer, that's the big one. Then you have USL Championship and USL D1. In all three of those divisions, you get paid. Now, if you play USL D1, you don't get paid, of course, as much. In MLS, you get That's the the million top. dollar contracts, you get the big contracts. USL Championship, you're looking anywhere from 50,000 to $150,000 a year. And then, of course, in USL D1, it's anywhere from $10,000 a year to $50,000 a year for the better players. So there are opportunities to play several levels. Our players go to all three levels of competition. So That's awesome. And some of the players go back to Europe and play professionally in Europe. My keeper signed in the second Bundesliga in Germany. Wow, awesome. So he went there and plays there. He's a professional player there. So there's plenty of opportunities. But like he said, our goal is not just to develop professional football players. Our goal is to develop professional people. Yeah, that's awesome. So, and that's, we say in America, student athlete. That's what you are when you sign. Frasian is becoming a student, Student athlete, athlete. yeah. Student comes before athlete. So the number one thing that I tell my players is not this ring. This ring, when you win a championship in America, is important. But the number one thing, the number one trophy my players receive at the end of the four years is a degree. Yeah. So, and with the rest of their lives, I agree with that. They will they will benefit from that degree the rest of their lives. They can do whatever they want to do, but they got that base degree, that university degree. That is the number one thing. That's the business that we're in. And our job as coaches is to recruit and find the best talent, but also find the best people. Our university, once we recruit a kid, Frazier, for example, in Bonaire, our university looks at his social media pages. We want to see what player did Coach Alex bring in. Yeah. Is Frazier a party guy? Do we Yeah. see him in Kralendijk every Yeah. Saturday night partying? Don't worry, we Or don't is have he- party guys here. Exactly. There's no parties on Bonaire, so you, that's good. Or is he, is he a serious guy? So this is what we what we do. It's it's a big big thing because you must understand at our universities, I get 5,000 emails a year from all Yeah. over the world. Players want to play for us. I only have 35 players, 36 players on my roster. Yeah. I cannot take all 5,000 kids. I can imagine. Okay, uh, guys, I have to close out. Our time is up. It was awesome speaking to you guys, and uh, I think I'm educated. Thank you guys for that. So uh, I'm also a student uh, educated. I've just got educated today. So um, it was so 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 much uh, fun having you guys in the program. I wish you the best of luck, and may you recruit not one but many players from Bonaire, and may you have also many future visits to Bonaire. So uh, thank you guys for coming in, and uh, I'll see you guys uh, during the weekend. Thank you. Okay, thank you. Thank you very much. That's it. Sí, nos a yega na final di programa y awor ki nos ta pa te mañan cu Dios kier ta mira nos tin mesora tambe nos propagandanan caminda cu nos ta haña Omiras awe tin cabrito stobá steak di wea, pia di galiña den forno, bo por kies for di esakinan, bo tin Buenaventura Farm tambe cu ta obsekia bo galiña. Cosa pasa cerca Jonathan aya na Buenaventura Farm bo ta haña na telefon 564 8587 Galiña fresco Cunuco Ale su portanan tambe ta habri di djaluna te cu djadomingo for di seis or di mainta te cu dies or di anochi pa cu pastechi, cuminda crioyo, cuminda surinameo y tambe cuminda dushi dominicano. Yama na telefon 796 38 38. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na 5 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5 D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. B'a kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Union Mini Market, Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki, ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi en more! Ta di bra bra vrum vrum. Eshon tin miedo bla bla. Eshon tin miedo bla bla. E no por mira bla bla. Eshon tin miedo bla bla. E tin hopi miedo bla bla. Eshon tin miedo bla bla. E tin reli bla bla. Eshon tin miedo bla bla. Nan spante ku bla bla. Eshon tin miedo bla bla. Kore su tras ku bla bla. Eshon tin miedo bla bla. Ay e no. blò blò. E shon tin mied'i blò blò. Si tende nombr'i blò blò. E shon tin mied'i blò blò. E ta hui blò blò. E shon tin mied'i blò blò. Dikon e tin mied'i blò blò? Bo ta usa MCB Mobile Banking of e Online Banking? Awor bo por paga bo factura y shop online sin mester yena tur e detaye di pago. Sentoo y MCB ta haci pago online mas facil y lihe. Ora bo paga via Sentoo, bo tin cu djis aproba e pago haciendo uzo di bo MCB Mobile Banking app of e website di MCB Online Banking. Facil toch? Tur detaye di pago ta yena cla pa bo. Ademas, bo no tin niun gasto adicional. Pa mas info di Sentoo, subi mcbbonaire.com òf subi sentoo.io. Esei ta S-E-N-T-O-O dot I-O. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin e dominá, e ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin, bo benta o tira den ki sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora i hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps diesocho di januari. Awe den nos programa nos tin como invitado representantenan di Bonaire Holding Maatschappij, especificamente Bonaire Overheidsgebouwen NV. Y tambe di Camara di Comercio cu de recientemente a lansa un campaña riba e proyecto Parke Publico, un soort di competencia, nos ta bay tende mas awelo pa e hendenan cu tin cu bay opera e kiosk, uno, dos, tres, mi no sa cuanto, nos lo tende. Nos ta yama nan bon bini, bon tardi, bon aña tambe, nan di tan te cu januari no cera, por yama otro bon aña. Asina nan ta bisa, bon tardi. Mi dilanti representante Camara ta sinta. Corecto. Bo nomber? Sí, mi nomber ta Pierre Pirigon Monte y mi ta Business Advisor na Kamer di Comercio. Banda dje, nos dama. Sí, ami ta Adelie Susana Jansen, ami ta directora di, mi ta sinta cu e pagina di Bonaire Overheidsgebouwen NV. Sí, pero bo ta directora di holding, cierto? Dochter, Bill ta un yu. Un yu di Bonaire Holding, exactamente. Laga nos cuminsa, laga Adelie splica. Henter e struktura di holding, anto kiko bòg ta aiden? Ok, So hopi hende ta brua, no? Ku. Sí, hopi hende ta brua, en bèrdat kon e kosnan ta hinká den otro, pero aki ta trata den boka di pueblo nan ta bisa kompanianan di gobièrnu i mi por bisa ku den e kaso aki bo tin sinku kompania ku ta kai bou di Bonaire Holding Maatschappij, BAM, BAM ta 100% kompania di gobièrnu, pero bou di dje ta kai sinku otro kompania, pa mi menshoná nan ta bo tin Selibon, bo tin TCB, bo tin Telbo, bo tin Bog. Bog tambe, en bèrdat. Bonlab. Anto ku Bonlab. Ta e sinku. Sinku nan ta yuda dje, oké. Sí. Anto den e kaso aki nos a sinta pa Bonaire Overheidsgebouwen ku ta eigenlijk bo por bisa ku e ta un kompania si di gobièrnu pero indirektamente laga nos bisa via di BAM i e ta un kompania ku tin su. direktor den e kaso aki, e tin tambe su hunta di komisariado i esei ta nifiká ku e tambe riba su mes e ta bezig ta operá. Tur kompanianan tin un meta. Selibon ta rekohé sushi, Bolab ta operá laboratorio, TCB ta turismo, Telbo ta telefonia, telekomunikashon. Ki bog su meta ta? Bog su meta ta hopi amplio, si bo mira e statutonan ku ta den e kaso aki ku e ta den su statutonan e tin ku e por eksplotá, e por manehá. E por den e kaso aki tambe bini ku proyektonan di trahamentu di apartamentu, di kas, di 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 rekreatiegebied nan ta bisa, kosnan rekreativo i diferente kos tin pará den su statutonan. Pero manera e nòmber ta bisa, mi por bisa ku en prinsipio niun edifisio di gobièrnu, mi ta bisa overheidsgebouwen masha bunita, Pero niun edifisio di gobièrnu no ta den man di bog den e kaso aki. Ni e sporthal? E sporthal ta den man di bog, pero e ta wòrdu usá, bo bisa, pa metanan amplio tambe, pues. Pero e si no ta propiedat bog si? Si, e si ta un di nan. E si ta un di nan, bo bisa úniko ku ta wòrdu usá pa kosnan bo ta bisa ku tin te maken pa e parti públiko. Korekto. Ku ta e parti di spòrt. Dus esei ta úniko ku ta wòrdu usá, pero e otro edifisionan tambe ku ta den man di Bonaire Overheidsgebouwen ta den e kaso aki e edifisio kaminda ku tantu BM i TCB ta ubiká. I kaminda ku notario Arends tambe ta, i e parkeo den banda di TCB tambe ta di bog, i awor aki bog ta bezig ta trahando un parke públiko den e kaso aki entre Chogogo i den laman, kaminda ku nos a kaba duna e nòmber Isidel Beach Park. Esei ta un proyekto hopi grandi ku mi bisa ta esei ta un di e proyektonan di mas grandi ku bog a yega di ehekutá te ainda. Mi ta bira riba dje un beke den detaye. Bog tambe den pasado a kumpra e tereno, henter e tereno ku ta tin ku awor aki un pida a keda den mai bog pero sobrá ku loke ta Sunset Beach bieu etcetera tambe tabata. Sí, eksaktamente. Na komienso di segun mi den 2010 nei, si mi no ta ekiboká, e tereno aki en bèrdat a wòrdu kumprá a bai den man di Bonaire Overheidsgebouwen, kaminda ku despues Bonaire Overheidsgebouwen pa paga e debe ku tabata tin na na banko toentertijd, e ora ei a bisa ku oke ta bai purba na Bende e tereno aki a puro prome completamente pa un hende por haci un proyecto grandi riba dje, esaki no a logra, e ora ey a bin riba e idea pa ok ban parti e tereno aki den cuater parcela, cuater pida, y di cual e gobierno di aquel entonces a bisa ok laga si un parcela liber di manera cu por Cuanto bisa? Desaroyé. Desaroyé, sí. Desaroyé di manera cu e beach cu tambe ta den man di Bonaire Overheidsgebouwen pa e beach aki por keda accesibel na e pueblo di Boneiru caminda cu nan por yega na e beach tambe cu tin enanan dilanti di e resortnan. Ku eigenlijk ku ta wòrdu Siendo traha. bon bo bisa tambe, e beach largu, dus no solamente dje parke, esun di Sunset Beach, no Sunset Beach, kome Chogogo, Sí, i Averó, Kadastral. Averó, kome otro ta Sunset Resort. E beach ei si ta públiko ketu bai? E beach ta públiko, kadas, den den sentido públiko dor ku e ta den man di bòg. Kadastralmente e ta kai bou di propiedat di bog, anto bog ta pone esaki disponibel pa públiko, na uso públiko. Ok, perfekto. Kámara di Komèrsio, tambe ta bon pa aki un klaridat. Hopi hende ta kere ta un bond, bond di doñonan di trabou di empresarionan. No, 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 no. Ta bon pa bo splika ki Kámara di Komèrsio ta. Kámara di Komèrsio Boneiru tin dos meta, ku ta registrá tur hende ku ke hasi negoshi, anto esei ta ta lei pa den handelsregister. Esei ta un gran parti di e trabounan di handelsregister di Kamer di Komersio. I daarnaast, banda esei nos tin e departamento Business Innovation Skills kaminda nos ta duna workshop, training, bai na skol, duna ondernemerschap na skol i purba di duna eduká, informá i sosten na negosiantenan. Tin e idea di pa krea empresarionan nobo? No krea, pero pasobra ora nan bin seke Kamer di Komersio nan tin nan Negoshi kaba. Negoshi kaba. Ta inscribi nan inscribi, anto Kamer di Komersio ta duna nan sosten, guia nan kaminda nan mester pa nan logra e gran meta pasobra pa bira un empresario bo mester hasi sierto kosnan si. Ok, pero e pida ku ta bai skol e biki ben. E nan si ta pa lanta den e yu di muchanan si e pensamentu. Korekto. Bo san freimentu. Ta un kos spontáneo a pasa. Unda bo sa topo otro? Unda bo sa topo? Den e parke bo sa topo? Hopi bia bo sa ta namorá den parke. Mi kier sa Adelie por bisa esei basta di hopi. Sí, sí. Sí, pa mi bisa ku nos a sinta akinanan pa e proyekto di e kioskonan nos a sinta akinanan den e parke lo bai tin tres kiosko i Mi por bisa for di nos promé publikashon kaba over di e parke, ya kaba reakshonnan kuminsá drenta di tur banda ku ta bèl. Nos tambe ke bini na remarke pa un di e kioskonan ei, pero ta tres tin. Pues nos mester wak ta kon nos ta ban hasi pa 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 nos wak kon ta bai skohe e persona òf personanan ku lo bai hasi uso di e kiosko aki pa hasi nan negoshi. Anto nos a bisa ku. E kos aki tin ku bai den un manera organisá, un manera, kon ta bisa, independiente, transparente, independiente. I imparsial. Imparsial, ke men no por bisa ku pasobra ya nos un komunidat chikitu, Pasobra mi ta bo amigu, bo a duna mi. Sea ta mi amigu, bo ta mi famia òf bo ta mi konosí. Es desir, pa evitá tur esaki, mi a opta pa aserká den e kaso aki KVK i kon mi a bini riba e idea ora ku mi a mira un proyekto Hopi bunita ku nan a ehekutá huntu ku TCB, kaminda ku nan hasi e Innovation Project, kaminda a la Shark Tank nan a skohe e ganador, ku den e kaso aki ta Kunuku Life, di Tony Anguila, un boneriano tambe. Anto mai e kos asina great, mi di, wow, esaki ta un bon idea pa nos hasi esaki tambe den e forma aki, di manera ku e eskoho lo wòrdu bon hasi dor di un team di Profesionalnan ku por skohe imparsial, laga mi bisa asina, e mihó proyekto pa bai ehekutá pasobra e hür di e kioskonan aki ta tambe ta forma parti di e entrada Pa mantenshon. Es desir ku nos tambe komo bòg mester ta sigur ku E hür ei mi ta bai hañ'é fin luna. No pa bo bin bisa mi fin luna, oh mi luna aki mi bende masha bon, ke mi paga bo kompleto. No, e ko'i. Tiradó i parado keda afó. Juist. Ah bo, bo radó i fiesta ta drenta. Sí, mi ke papia bruto asina, pero no djis tin mag. Bon, mi ta magina mi tres kiosko, bo sa mester a formulá kriteria, ki tipo di negoshi. Korekto. Esei ta publico caba of ta bay bira publico caba? No, Bo ta bisa por ehempel, no ehempel, un di kios mester bende ice cream y otro mester bende sate cu batata. No, e nos, nos a traha criterianan, anto ora bo, bo ta aplica, bo ta haña tur e informacionnan. Si, ki tipo di negoshi bo por hinkende. Si, pero e gran cos ta cu lo tin, mi kier sa Adelita bay bisa un beki, pero tin un restaurant, e tin natural voorrang pa tur cos, pa platosnan. Anto den e kiosnan eigenlijk ta liber pa ofrece un cos Un producto cu abo ta kere cu. Y cu por ta di Boneiru mas posibel. Ok. E kiosk no ta cuminda mas, señor? Cuminda cu bebida? Por. Por. Ah, por. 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 Anto e restaurant si no ta cay den competencia? No, e restaurant si ta un, esey ta bini un tender apart, pasobra esey ta un otro baby, bo bisa, Sí. e ta algo cu nos ta bisa cu e tambe ta un uno cu ta bay genera un gran parti di entrada pa cu e parke aki y nos a laga haci onafhankelijk anto un un business case caminda cu bo ta mira Nos a pone diferente scenario manera si nos mes bay hacié, si nos besteed e uit, den ki forma ta miho pa bo haciele di manera cu bo por yega na e entradanan cu bo mester tin pa e parke, di manera cu. bo por maneha e parke na un manera responsabel. I mi ke men responsabel mi ke men di ku pa hopi aña largu nos por sigui disfruta di un parke di nivel, pasobra e parke aki mi por bisa ku den Karibe nan te hasta e e esun ku a pintele ku ta hasi tambe desaroyá diferente otro proyektonan den Karibe i Hulanda ta bisa mi bo mester bosan komo boneriano mester ta hopi orguyoso dje parke aki pasobra e ta úniko e ta hopi bunita i bo por bisa den Karibe e ta e ta hopi apart ku otro kaminda no tinie un parke asina anto kant di awa ku su beach es desir ku E ta algo ku nos tin ku bai kuminsa kuster, kuida, yaya. Nos komo boneriano nos tur tin ku bai yuda pa kuida e parke aki i pa e keda bunita i no pa laga tur kos so den man di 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 bòg den e kaso aki. Pero mi ta bisa ku loke ta bini den e parke bo ta bai tin un hende pa pa. Un beheerder, bo ta bai tin sistema di camara, bo ta bai Vigilancia. vigilancia etcetera. Tin hopi cos den e parke cu ta bai bini, e parke pa bo mantene berde y bunita tambe, e parte cu bo ke men pe matanan keda bunita, tin algun otro cos mas di mantencion cu bo tin cu tene cuenta cune y tambe e limpieza, esey ta nifica cu e tin su gastonan y e ta bai crea tambe. Posibilidat di trabou tambe pa mas bonoriano aki na na Boneiru, pasobra esei tambe ta un di e metanan, pero e tin su gastunan mará na dje. Lógiko, si. Pues un di e gastunan, ke men entradanan di mas grandi por bisa ta e restorant, kaminda ku mi por bisa ku e preis òf e manera ku nos a hasié tur kos nos a laga hasi un estudio dor di profeshonalnan i mi por bisa ku tantu e kioskonan komo e restorant nos a laga un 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 hende ku ta takseer e tipo di di proyektonan asina aki pa takseer pa nos sa pa nos a un indikashon ta kuantu sèn nos bo ban pidi. Anto e sèn ku nos bo ban pidi mane pa e kioskonan a sali un montante dor ku bo ta mira e lokashon e kaminda ke ta ta un kaminda ku ta Prime land. Prime prime location ku e tin su balor ku eigenlijk bo tin ku bai pidi su sèn tambe p'e. Pero den e kaso aki tambe ora nos ta ta bezig ta wèrk uit e proyekto aki, nos ta pensa tambe ban para den sapatu di e e Su ku ta bai eksplot'é, si. e empresario. Anto nos a bisa ku den e kaso aki laga nos ban kuminsá laagdrempelig nan ta bisa un manera ai ta mas aksesibel pa e E boneriano anto. Tambe tin oportunidat. Tambe tin oportunidat. Pa nos sali dal duru, pero nos a kuminsá ku un preis mas abou ku loke a wòrdu getakseer, pero tiki tiki nos ta nos tin ku sigui kana yega na kaminda nos tin ku yega pa nos duna e oportunidat tambe na e personanan tambe ku nan por nan negoshi por kuminsá krese promé ku nan por kuminsá paga bo manera nan lo tin ku paga bo. Anto den e kaso aki mi por bisa ku e proyekto aki nos a pone. 5000 dòler disponibel pa kada kiosko, kimen kada ganador di kada kiosko ta haña oportunidat di den e kaso aki di haña 5000 dòler pa asina Start up. pa sali start up incentive pa kuminsá nan negoshi den e parke. Un kos ku lo ta interesá e públiko mesora, nan tin ku paga pa drenta e parke? No. Parke ta completamente gratis pa drenta. Pa nos di pueblo sigur cu si. Dicon dicon bo pone enfasis nos di pueblo? De turista si bo drenta tin cu paga? E turista nos tin cu bay pense. Ah ok ok. Con nos ta ban handle cu e parti di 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 turista pasobra ya caba bo ta mira cu tin basta reaccion tambe riba ami no tin Facebook pero mi ta haña constant e screenshotnan di e reaccionnan ke mi tambe ta lees mee ratu ratu. Anto bo ta bisa, Dje laga e kos aki no bay bira algu ku bo ta haña yen hende ta para ta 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 drumi, bira bruin i nan etcetera. Ya pa bira bruin no sa bisa bira bruin, ta bruin kaba, dus bo sa kaba ta ken nan ke men. Anto den e kaso aki mi ta bisa ku nos mester ta realístiko si, dor ku e parke mester di su entrada. Nos no por hasi un fout ku e turista ta hasi. Juist. Pasobra e e operador di di hotel ta bisa ke laga e lokal drenta bo nos ta bisa nos ta laga e turista. Juist. No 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 nos no ta bai hasié di e forma ei pero nos no ta deskartá si ku nos lo pidi un kontribushon pasobra nan entrada tambe ta hopi esensial pa nos kaminda ku nan ta paga pa nos di pueblo por gosa por nada. M'a komprendé bo. Oke. Ora e Kamer van Koophandel huntu ku boso a deskribí e e e e lo bisa kriterionan. Korekto. Ku tur hende mester rekoné ora ku nan apliká den bini. Si. Kon e proseso ta bai? Ya. E proseso ta e siguiente, ora bo apliká via nos website di Kamer di Komersio òf nos Facebook, tin un link, anto einan bo ta klik, anto bo ta apliká. Ora bo apliká bo ta pone tur bo datosnan, bo ta upload bo CV, pasobra nos ke sa un tiki ken bo ta, bo upload bo business plan, pasobra nos ke sa Kon bo ke hasié i ku ken bo ta hasié. E feasibility. I un tiki anto esei bo ta ku bo ID anto bo ta apliká. Ora esei drenta ku ta te 31 di yanüari tin posibilidat pa apliká. Ora esei drenta nos ta bai pone nan keurig den un Excel anto nos ta bai wak ken a apliká. Tin sinku huradó den e kaso aki ku ta bai wak krítiko na e e. Kriterio versus oferta. Sí, ku nan a drenta, anto VSC lo sali dies kisas, kisas Depende kuantu hende, sí. Pa wak ku nos nan ku nos ta kere ku hey nan tin posibilidat. De top ten. Por ehempel. Ellos dos nan of dies nan. I nan e eigenlijk e guia di Kamer di Komersio ta kuminsá pasobra nos ta bai duna nan e posibilidat pa nan ekspresá nan business dilanti un hurado. Anto no ta un dos tres bo ta bai dilanti un hende anto bisa ami ta tal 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 esaki mi ta bai hasi. No, nos ke prepará nan hopi bon via un pitch. Pa nan bai e tanki di tribon ku nos ta bai hasi ku ta e manera Shark Tank achter. Ami ta kere ku ta bon pa menshoná si promé kiko e kriterianan ta. Sí, ta bon, sí. Sí. Ku e personanan aki tin ku kumpli kuné. Anto ta online so nan por apliká? No, nan por bin Kamer di Komersio, Kaya di Amsterdam 23, yama mi. Oké. Tu por por. Ta bon pa bisa e criterio. P'esei nos por bisa final. Sí, e criterionan pa e proyecto, nos a mira e proyecto kiosko parke publico, so e dia cu nos a pone e criterionan aki of sali ke ke campaña ainda e parke no ta tin nomber, pero entre tanto e ta Isidel Beach Park. Bo mester tin un cedula di Boneiru, bo negoshi ta establece na Boneiru. Bo negoshi. Anto registra. Sí, bo negoshi mester ta inscribí. Mester ta registra, eh? Sí. Mester ta registra. Sí, bo negoshi mester. Registra. No sa di cubo. Ah, danki, ta aprecia. Sí, sí, sí. Bo negoshi mester ta inscribí na KVK. E pidi, mi ta kere ta pidi nochi ta referí na dje, no? Pero. I si bo tin idea di bo inscribí tambe ta konta, pero pa dia di e pech bo mester ta inscribí si. Ah bo ok. Si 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 ke men e mester keda in oprichting laat mi bisa asina. Ok bo. No a comprende? Nos a kapta bon bon kaba. Ah bon. Bo ta un start up of bo tini no mas ku sinku aña bo negoshi, pues nos ta purba na enfoká nos mes na. Esun ku te ainda e drempel ta haltu p'e, pero tòg ku ke hasi su negoshi, esaki ta e oportunidat úniko pa e boneriano ku te ainda tin e vrees pa pa kuminsá hasi su negoshi. Nos ta enkurashá bo dal bai pasobra bo lo baña bon guia di parti di KVK. Anto esei ta e siguiente punto ku bo mester partisipá. Pare na un rato, ta bon pa manda e mensahe hopi duidelijk. No tene miedu. No tene miedu. No bisa ta ami e kos di mi ta koi kens, no. Por se por se net e kos ku bo ta pensa ta kens ta ta e un dje mihó. Por ta bai dal. Juist, korekto. Ta bai dal. Tuma kurashi bai. Tuma kurashi bai. Pasobra p'esei nos ta bisa ku no ta importá nos si bo tin tiki òf hopi eksperensia, pero si bo idea ta un idea bon, Anto bo por splik'é bon. Bo por splik'é bon, pasobra ora di e pech bo tin ku bai splika bo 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 negoshi. negoshi. Anto ora mi ta bisa ku den e kaso aki e siguiente ta ku bo mester partisipá ku e KVK KVK trayekto di KVK Academy Sí. pa nos por yuda bo hasi bo negoshi aun mas eksitoso. Pues nos no ta bai laga bo benta bo na laman hundu. Anto hoga. Anto hoga. Siña bai zwemles bijvoorbeeld seka Eddy. Maar kom maar. Den des Bo asina. ta haña zwemles. Bo ta haña zwemles, nos ta yuda bo. Bo ta haña e prome ku nan di man despues Buinan, si. tiki tiki nos ta laga bo los pa bo bira grandi i eksitoso. Bo mester presenta un plan di negoshi, business plan, ku ta faktibel i realístiko. Den e kaso aki nos a papia algu kaba di dje ku ta bisa ku e mester ta algu si ku ta bai generá plaka. kaminda ku tantu abo ta biba di dje i nos tambe ta haña nos hür pa nos tambe por manehá e parke. Loke tambe den e proyekto aki nos ta bai enfatisá riba dje ta e parti ku nos ta bai promové pa traha huntu pa asina baha gastu di doing business. Pasobra nos tur sa ku na Boneiru pa hasi negoshi tin ora e gastunan ta haltu. Pues tin e posibilidat pa kompartí e kiosko i pues tambe e hür di e kiosko. Pues abo ku un otro den por ta den e parti di e KVK Academy aweró bo ta bisa ku dos hende por por bai huntu ora di e kon ta bisa ora di pa prepará pa e pitch. Dos por bai huntu ku nan ta bisa ku nan dos ta ban pa e esaki pa e negoshi. Anto ora pa nan dos bai traha huntu ku ta mustra tambe ku e gastunan ku nan tin ta realístiko tambe ku pa nan por survive. Pero pa mi Vilbaan Adly tambe ta komo e parke ta lo habri shete or di meinta te dies or di anochi. Sí. Ke men asina bo por traha huntu den un kiosk. Sí, sí, esei ta e siguiente punto ku mi lo bai bin kuné, ku e kioskonan ta bai keda habrí durante di henter dia. Na e orarionan ku e parko ta habrí, anto muy probablemente esaki lo ta entre shetor pa diesunor dje nochi i ora di aktividatnan e por, sí, e por bai mas amplio. Pero e ora ta nifiká ku abo no tin mester riba e sinta di shetor i meinta te anochi, pero bo sa por kompartí, bo por kompartí e kiosko pa baha bo gastunan tambe i asina ya. Traha huntu. Traha huntu. Anto loke ku tambe. Nochi kabi puntra hoy tokante di e bendementu di kuminda. Nos a pone aki komo un regla tambe ku no por kushina i ofresé platonan kompleto Via kiosk. na e lokashon debí ku ta bai tin un restaurant ubiká den e parke ku tambe mester mester bende. Enton e restaurant tambe ta bai abrí fecha e tor te adochi of e ta? Ya e restaurant nos tambe nos ta wak ta ta Ainda kon bo su ta nos kla nos kla si oke. pasobra esei e tender ta bai bini enton pa nos wak ta kon e horario ta pero Ta bon si pa e ta habrí pasobra tin hende ku kisas ke bebe nan kòfi feshi Sí, tur i mei desayuná, nan sí. desayuná i bai kue anochi tambe ku Oké, un platonan. pregunta mi ke hasi nan, e e por ehèmpel di aktividat, e vergunning di aktividat ta riba nòmber di e beheerder, dus bosan, òf por ehèmpel ami ta un kioskbeheerder mi ke hasi un aktividat mi ta bai pidi un vergunning apart? Eigenlijk e e e parke i si e parke i maneho di e parke ta ta keda den man di bog si. Esei ta nifiká tambe ku nos tin ku bai sinta un bes aki ku e departamento konserní ku di vergunningnan wak kon nos ta bai inkele den otro pasobra di mes e hendenan ku ta bai hasi negoshi den e e parke di mes nan mester di nan nan vestigingsvergunning. Sowieso, ja. Sowieso. Dus pa nos wak kua vergunning tur hende mester tin pa por hasi negoshi den e parke. Anto un otro kos ku tampoko no por ta ku no e kosnan ku no por ta dos. Ke men masha tiki nos ke men e fantasia por ta masha grandi mes kiko bo ke bo ke hasi. E otro ku no por ta ku no por ofresé servisio di hür stul i kama di beach pasobra esei ta algu ku bòg mes lo bai tin. Es decir cu esey tambe ta parti di e entradanan, dus esey tampoco no por. Pero tur sobra cos, laga bo fantasia tra, entrega bo business plan. Un pregunta cu bo a haci di gasto a hala mi atencion dor di cost of doing business, con nos ta bay provee coriente? Moderno of ke tu bay mesun web? Awor aki te ainda ta e mes un web pasobra no ta tin caminda of espacio Pa bo traha un pa bo pone e zonnepaneelnan pero manera tur hende por a ripara cu e parke aki tin nos a laga un pida habri. Kaminda nos a bisa si e ta bira fase dos, kaminda ku einan ta bai bin un edifisio pa di ofisina etsetera i tambe pa nos purba na traha mas tantu ku e organisashonnan tambe di naturalesa kaminda ku nos ke bira manera nos a un manera un business learning centrum kaminda ku e E organisashonnan aki por bai duna edukashon tambe, tantu komo visual, ku bo por tòche, manera bo ta heba un reef renewal ku ta mustra bo kon ta kweek pa kuminsá. Ku koral. Sí, ku koral, pa kuminsá hinka esaki tambe den e pueblo di Boneiru, di foral nos muchanan for di komienso kon esaki ta hinká den otro na Boneiru i e turista tambe ta mira ku nos ta biba den naturalesa tambe aki na. Oke. Anto riba e edifisio ei. Sí bo sa di pone panel. Esei sí, e edifisio ei sí bo bisa ku nos ta bai pensa den e direkshon ei ku ta bai bin e parti kaminda ku ta bai tin e panelnan solar. Ok. E e e business case ei hopi bia tambe tin hende tin problema pa skibié. Korekto. Tin yudansa di kamera òf di Q-credits bisa No no esei no ta pa sigui ku kiko Adeline a bisa hoy ku ora Si bo ta bisa, hey, esaki mi ta apliká, mi ta bo ta pone bo aplikashon, anto nos ta yele. No, dor ku mi ke bo bisa den e aplikashon mi mester pone su business case. Si, su business plan, Pero ya. mi sa, mi por tra, mi por skibi un business plan. No, pero un business plan no ta konsistí di un boekdeel di 45 página. Oké, ta bon pa splika. Si bo tin riba pampir, riba dos A vier, Kiko bo ke hasi, kon bo ke hasié, ku ken bo ke hasié, anto kiko bo ta kere e ta bai generá, esei ta un business plan kaba. Anto ora bo bin ku esei, nos por sigui yuda bo pasobra pasobra den e guiamentu nos tin e KVK Academy ku tin djes un module, anto un di e modulenan ta pa kon bo skibi bo business plan. Ke mi nan bo ta sigui pa bo E guia tambe bo ta. E guia tambe. E di dos kos ku bo sa bisa korektamente mi ta apresiá ta tene abou e aksesibilidat. Pero nos tin problema ku finansiamentu, hopi bia na Boneiru. Esei ta un e partinan di e pasobra laga mi si purba di splika ku Kamer di Komersio ta bai hasi e parti di guia. Anto e parti di guia ta e programa di e Sentro di Ondernemerschap ku nos a lansa sèptèmber 2024. Bintitres, bintitres. Bintitres. No, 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 mi no ta purá. Bintitres. Den e programa di Sentro van Ondernemerschap Nos ta guia e empresarionan, guia nan eigenlijk kue nan man, anto kana e pasonan kaminda ora despues un intake amplio pa saka afo unda mester yudansa. Unda e yudansanan en berdad ta finansiero. Den e kaso aki nos komo Centro van Ondernemerschap nos tin kon nos bisa kontakto ku credits ku otro Financiero instancianan na Boneiru. Kebe nos mi ta bai ku tur, pues tambe lo guia nan, mi ta bai ku nan na tur instancia anto uiteindelijk ta nan ta scoge e e kiko nan kier y ki ki por. Pero tambe Centro van Ondernemerschap ta guia nan den impuesto, Centro van Ondernemerschap ta guia nan den e permit ku nan mester. Anto mi nos ta bai personal ku nan sinta haña informacion. Pa nan a hasi nan aplikashon den e área ei. Ok. Boso a lansa e idea siman pasá? E, e, boso a lansa e, e loke nos ta papiando. E siman pasá ki dia, e fecha, bo ta Sí, kòrda? e, ofisial. E, sí, ofisial. Sí, sí, sí. Sí, ku, ku ta bin e kompetensia. Sí. Boso a, fecha di klausura ta 31. Sí. Sí. Gewoon den praktijk, e ta muchu pèrtá? Mi, no, mi no ta kere pasobra hopi hende tin nan idea ta kana kuné kaba. Korekto. I ami ta bisa manera Pierre a bisa ku no ta un un buki nos ta verwagt di bo pa bo bai skibi n'e momentonan aki, pero mi ta kere si ku bo mester por pone bo ideanan riba papel kaminda ku bo ta bai bisa kiko idea bo tin, kiko bo ke bai hasi etcetera. Ke men esei no ta algu ku bo mester di un luna pa bo traha riba dje paso No, mi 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 bo por ta bo bai traha, mi por ta bai ke ta konosí sika mas tantu hende posibel. Ke tempo ta kortico pa tur hende No, konosa. ta p'esei awor ke nos ta Bo ta un haciendo, pida P'esei aki. awor ke nos nos ta ta hacié nos ta aki. pasando en berdad na na e parti di di Medianan. medianan, nos a traha un video tambe promocional kaminda ku nos ta mustra of laga mustra ku e video aki kon bo por Kiko apliká, e intenshon ta. kiko e intenshon ta. I ya. I no, nos a saka persbericht. Oh, bo, oké. Nos a saka na No, dat is un- website di Kamer di un- Komersio, un- Facebook. un- En si bo ta echt interesá, mi ta advisá tur hende bai riba nos website i apliká. Bo por, bo por ripití e website kisas? E, e, e website di nos ta bonairechamber.com. Bonairechamber.com. Pero si bo pone KVK Bonaire tambe bo ta yega einan. Oké. Facebook di KVK Boneiru. Tambe ta un. I i mi ta ku bisa 25 januari próksimo nos lo a duna un informatie sessie mitar di shete te ocho or na Kamer di Komersio Kaya Amsterdam 23 pa nos tambe duna informashon personal ku tur hende ke skucha e proyekto Ku nan aki. por bini. Nan por bini, si. Ainda nan tin tres dia, kuater dia pa nan inskribí, pa nan apliká. Dus si ami sa nada mes mi bia e seshon. No, pero nos tin bo nomber, anto despues no nos por rèk Sí, sí, nochi, sí. nos por rèk dos, tres dia. M'a komprendé, m'a komprendé. Pero uiteindelijk, si bo ta, Mester sere un biaha. si bo ta interesá komo ondernemer, bo ta ke hasi negoshi, bo ta kana bo kaminda i bo ta buska informashon. Esei ta nos ta nos ta kere esei. E proseso ta kanando, ki dia boso ta ferwagt proyekto ta opgeleverd, ki dia boso ta pegando soft grand opening, mi sa ku kon boso ta usa, ta dos of un. Ok, mi por bisa ku e proyekto aki ya awor ki tur hende ta pasa na mira ku Tin tin di moveshon. Tin moveshon atrobe despues di bou bou vak vakansi. Anto kaminda ku loke ku tin riba papel, so riba ya, papier is geduldig nan ta bisa na hulandes, riba papel tin pone fin di maart. Oke. Si, fin di maart. Nan ta levere op seka boso? Nan ta levere op, nan tin ku levere op. Asina asina e ta planea te ku ainda. Anto mi por bisa ku nos ta kana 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 yega e ora ei pa luna di aprel. Nos ta bisa ku nos ta usa e luna ei pa hasi tur e preparashonnan, tambe di enenan den e kaso aki ku tin ku bai bai habri nan negoshi ei den nan i nos tambe hasi tur e preparashonnan. So ora ku e parti kaba ainda bo tin ku bai nan ta bisa kleed aan, pone e konan ku bo tin ku pone den e parke bunita, Meubilair, e meubilair etcetera, kaba di hasi tur kos ku bo tin ku hasi ei den nan. Anto nos ta planea pa kuminsamentu di di mei. Mi ta kere e fecha ku mi tin planeá den mente ta un fecha ku ya por ta nochi komo un bon sindikalista ta bisa mi dikon nèt e dia ei, pero. Bo e problema ei? Sí, paso ami ta bisa ku e dia ei ta un dia ami ta haña hopi great ku e pueblo ku e parke aki ta dediká i destiná p'e ta liber. Ku nan por bini. Ku nan por bini. Anto net despues dia di Rincon. Despues dia di Rincon. Ke men den fecha oki mi ta bisa dispensa nochi pero e. Nos ta celebrate bou no. Tambe ta bon. Tambe ta bon. Bo sa ta cubri gasto no tin problema. Na mesa no mester sinta. E dia aki mi ta loco pa negosha. Bo sa un parti aspecto e ta bay cria cupo di trabou. Bo a bisa bog ta tene den su mes man, por ehempel huurmento di stoel etc. Kiosk ta wordo uitbesteed, restaurant ta wordo uitbesteed, vigilancia uitbesteed? Tambe ta uitbesteed. Dus, dus mi ta papia di fysiek, no, no camera. No, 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 hende, hende, hende. Si, si, oké. Si, esei tambe nos ta, nos ta bezig caba cu e parti cu. Si tambe ta mester schrijf in of? Juist, esei tambe, ja, e companianan di vigilancia na Boneiru. Por kuminsá hasi oferta na bista si. Sí, nos ta bay ya awor aki nos sa di algun ku nos sa ku ta aktivo, pero si tin kompanianan di vigilansia ku ta inskribí na KVK, ku ta un kompania establesé na Boneiru, den e kaso aki ku nan por kuminsá kaba por ta manda nos un un Oferta. Ya un no no Un kartika. No, manda nos un email bisa nos ta interesá pa ora nos bay aserká ku Oh, sí. ku Ah, oké, e oké. e tender nos por aserká bo pasobra esei sí mi ta kere no ta algu ku bo so ora nos ta papia di vigilansia etcetera tòg ami ta haña ku e mester un ta algu serio i bo no por pone kon ku ta ken ku ta pa hasi e parti di vigilansia pa bo pero e mester ta un kompania sí ku tin su nòmber i ku ya kaba ta den e área ei ta funshoná ku sa kiko e ta hasi. Di manera ku ora ku nos pone nos eksigensianan anto esaki tin ku wòrdu hasi den e parke, ku nan por kumpli kuné tambe. Anto. Oke, un punto ku tambe ta no kustumber di nos pueblo. Ta baha bai ku mi juk, anto mi ta baha ku mi koi mi karbon, mi ta bai barbecue. Por? Punto dos esei. Si. Punto dos. No, esei ta bende. Esei, esei mi ke ta hopi, hopi skerpi den dje. Ku fei ora bo pasa e kiosko ei kaminda ku bo tin e beheerder ei sintá ku e bewaker, ba subi tereno privá. E ta wòrdu destiná públikamente sí, pero ba subi un tereno privá di e kaso aki bò. Anto ora bo subi un tereno privá bo tin ku hou bo mes na reglanan di e lugá. Anto pasobra nos tambe tin reglanan ku nos tin ku kumpli kuné. Pasobra anochi ami ta haña kos ki tene un tiki ridíkulo te hasta ku pa traha e parke ei mi mester a pidi mas o ménos un kantidat di binti vergunning. Sí, No ta wega. Eso di naturalesa ki si. No ta wega. Di naturalesa, di bou, di tur tipo di kos, ke men pa kada un chinchanko ku ta tin den parke ta un tipo di vergunning apart. Ke men pa bo traha e parke ei ta hopi trabou a wòrdu hasi i nos mester a kumpli ku hopi rekesito pa nos a yega te kaminda ku nos ta aki, ku hasi diferente estudio pa nos sa ku nos ta kumpli ku lei. Den e kaso aki mi por menshoná un par ku mi sa ku na otro kaminda nan a bai kompletamente robes, bijvoorbeeld nan nos bisa e asuntu di santu. Nos a la, Basha santu. Sí, e santu ku nos ta bai usa ta un santu sertifiká dor di un kompania ku ta rekonosé tambe pa Stinapa ku ta bisa ta un kompania serio ku ta sertifiká santu. Bo ta laga sertifiké pa e santu ku ta bai usa ku e santu ei ta un santu tambe ku nan ta aprobá pa wòrdu poné einan. Bo sa mi hasi keermuur tambe. E keermuur ta un otro kaminda ku tambe ta pará den lei presisamente kon e keermuur aki tin ku wòrdu trahá i Ki distansia for di awa? Es desir, ami mes a lanta huntu ku Stinapa, ku Kadaster, bai kantu di awa, pasobra mi si wak una kon luna ta e dia ei, kon tur e kunenan ta wak via satelite, bisa bo tal ora bo mester midi. E ora ta midi, nan ta bisa e esei ta e parti di nan ta yam'el e tin un nomber. Awor ki ki. Ora tin e mareo di Sí, awa, no, pero e awor ki vloed ma ku e. Sí, awor ki ma ma No, ma ma e ta perde e nomber un ta rato, bai. pero e ta bai pa e distancia, e e waterlijn nan ta Ah, bisa. waterlijn, sí. Sí, e waterlijn ku ta stipulá den lei kaminda ku bo tin mag di kuminsá bou. Ma komprendé. Anto e nai kier muur mester bin. Anto esei ta algu ku nos a kumpli kuné den e kaso aki i tambe e manera ku e kier muur tin ku wòrdu Traha tambe ta stipulá den lei pa bo sa bo komo den ku veranker'é, ku ki material, etsetera, etsetera. Kimen tur esei nos a kumpli kuné. Kimen ta hopi kos bo mester a hasi pa bo por yega na e parke aki. Es desir ku no por ta asina ku mi ta pone mi santu ku mi kosnan nèchi ei denan pa e públiko, e pueblo anto por disfrutá di dje. Anto ta bai bin un hende ku ta bini bijvoorbeeld bin. Barbecue Hasi i deshasí pasobra den e parke awo mi sa ku nos gusta nos barbecue, nos gusta kome, esei ta den nos kultura. Korekto. Es desir, esei tambe tene kuenta kuné den e proyekto aki kaminda ku a pone seis barbecue pit Oke. ku kaminda ku einan tambe ta bin regla kon ta bai hasi uso di esakinan pasobra esun ku ta bin despues bo tambe E tambe tin guañele limpi pa e tambe por usa. Anto ke men pa e kos keda nechi, geordend, ta bai tin reglanan. E reglanan aki nos ta bai publiká nan tambe. Entretantu nos tin Facebook ku Instagram si aktivo kaba ku ta Isidel Beach Park Bonaire. Kaminda ku ei riba nan nos ta bai kuminsá feed e pueblo ku informashon. Over di e parke aki y naturalmente awero e reglanan cu tur eseinan tambe lo bay bini y tambe nos ta bezig cu e app cu e website di e parke caminda cu einan tambe bo ta mira kico ta e cosnan e accionan cu bo tin cu haci pa bo por bini na remarke pa haci uso di e cosnan cu tin den e parke. Nos tin oyente ria. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde cu Remy Ellis. Alberto. Pa kuminsá un pabien pa nos pueblo di Boneiru ku e park ku ta bini ei. Fe ora ku mi a tende ku ta bini mi a keda masha kontentu. I pasando di banda e desaroyonan ku tin awoki mi ta haña ta bai den un bon direkshon. Un bia mas Boneiru masha pabien. Danki na gobièrnu ku ta bezig ku esaki. Pregunta, Mi ta maginá mi lo bini un hefboom enanan pa ora ku tin ku bai hasi entrada. Esei ta pregunta, lo mi calcula lo bin un portero na porta, lo ta? Y pa cuanto auto mas o menos e ta destina pa para? So mi nan cu bakstenen nan cu sa bota style nan manera parkeerplaats, pa cuanto auto mas o menos e lugar lo por tuma? Carga, si. Tambe cu lo bini un lugar cu muchanan por hunga manera un speeltuin pa mucha, hopi safe, lo bini eyden tambe? Ta pregunta. Y di tres pregunta. Kon ta pará ku e slipway ku a wòrdu bisá den kuminsamentu ku lo bini einan? Mi a mira e desaroyo bayendo, e pasa bia ku boto via laman. Mi ta mira muchu posibilidat di un slipway i ku e slipway ainda a hinká den e proyekto. Dus esun di slipway ta pregunta kuantu outo lo por bai dennan i si e lugá yena ya den bisindario ei lo tin ku bai para outo, pasobra e lugá ei lo bai dal duru sigur, hopi hende lo bai hasi uso di dje. Dus mester tin lugar pa para auto y cu tin lugar cu muchanan por hunga apart. ta mucha. Danki, Masha Remy. danki y éxito. Ja, danki. Ken ta contesta? Tres pregunta. Danki Remy. Mi por contesta na un pa un. Laga nos cuminsa cu e prome pregunta cu el a haci cu ta tocante di Cuanto e auto? cuanto auto. Pa mi bisa cu na 2011 ya caba a bini e idea di e parke aki y na fin di binti binti y cuminsamento di 21 ora cu mi a wordo apunta den e puesto aki mi a saca e proyecto aki bek fe den kashi y mi a bisa e proyecto aki ta un bon proyecto pero loke cu mi a mira pinta riba e momento ey anto na un locacion tan bunita asina Tabata mas parkeerplaats ku parti di rekreo. Anto mi a bisa no, un lokashon asina aki bo por bai pone e koe parkeerplaats ya mi pone yen parkeo. Bo tin ku hasi e koe un lugar di rekreo antombra wak kiko ta e. Kon bo ta solushoná e parti No, kuantu e e e minimale vereiste, eksigensia via di lei ta Pa bo tin minim e minimal kantidat di parkeerplaats i esei nos a papiele ku RNO. ku RNO kaminda ku a bisa ku den e kaso aki ku e minimale vereiste pa bo mira e kosnan ku tin den e parke i tambe e e restaurant e minimal vereiste ta 36 parkeo. Esei tin tambe. 36 parkeo i tambe lo bay tin fasilidat tambe pa bo parkeer baiskel. Ke men esei tambe nos ta stimulá pa yega ku bo baiskel pasobra tin e fietsen fietsreknan na mi bisa asina. Ok, ora di surplus tin Anto ora tin di pensamentu di solushon si p'e? awor ei nochi a kaba E di tabo ta si RNO pero. si nochi a kaba di menshoná ku sporthal tambe ta di bòg i esei tambe nos a pensa nos a bisa ku den akaso ku bo bisa ku einan a yena Na parkeerplaats tin suficiente parkeo y nos a pensa riba esey tambe cu nos ta bay busca transporte pa pendel E entre karoshi, si, ta bon. si, entre sporthal cu Cu parke cu ta core riba hende eynanan Bon, bunito. di manera cu e parkeo no mester bira un problema. Ok. No contesta ainda pasobra mi ta na liña cu e dos otronan. Oyente bo ta na liña. Nochi un bon tardi, un Dal bon bay. tardi na bo dos invitadonan. E masha bunita, 36 auto. Mi ta haña pa bisa pa kuminsá e ta poko. Antobra mi tabata kier a puntra e parke na unda e sitio aki ta, pasobra mi no a Mei mei kuminsá. mei mei Sunset Beach ku den laman. Kuminsamentu di hato. Kuminsamentu na rotonde. Ah, Na oh, metadi, ya, dal ya, un ya. keiru bo kasá, bo ta bo ta pasa wak. Si, si, si. Nochi tin mester di Tambe ta baña zwemles. Ba komende, Ah, bon. si. Bo ta bai hopi leu. Eh, si, Ta mi amigo e bo ta. parke, eh, bon, e parke aki ta pa Bonorianonan Si, pa of pueblo. Pa Si. pueblo di Bonoriano. Korekto. Ato manera un latino e por haña un trabou E tambe einan. ta boneriano to? Si, korekto, e tambe ta boneriano, pero mi ke men e ta keda un latino, e e ke sa no, ke tambe por bini habri un negoshi einan i ku e tambe por haña un fiansa. Tur hende ku ta inskribí na Kámara di Komèrsio, ku ta biba na Boneiru, Ku bo sédula. ku sédula, ku negoshi, por hasi Korekto. negoshi. Ok, masha bunita. Ok. Awor e kiko ta e parke su intencion pa sirbi e pueblo bonoriano? Correcto. Te esey Ki ta. tipo, mi ke tende, kiko ta e tipo de cosnan cu nan ta bay sirbi Bon. e pueblo cu Alright. bonoriano? Anto mi ta sigui scucha Danki. na radio. Tene si pa bo mi contesta e dos ta. E lugar pa mucha special? Sí. E di dos cu señor Ellis a puntra, si no ta ekibuca. Si cu tin cos special pa mucha proteha, Sí. area proteha pa Sí, mucha. anto m'a tende a papia over di baksteen. Señor Ellis, nos ta bay haci uso di materialnan duradero den e caso aki y nos a traha hopi cu materialnan tambe, nan ta bisa hufterproof na Hulandes, y materialnan cu Bo por bisa ku ta resiklá. I den e kaso aki tur hende por pasa awor aki ta un material ku bo por bisa úniko na Boneiru ku ta promé biaha mi ta kere e ta bai wòrdu usá na Boneiru ku tambe a keda aprobá i aploudí dor di Stinapa ku ta algu ku nan ta yam'el grasteen kaminda ku e tin e burakunan meimei ku awa bo e ta waterdoorlatend ke men no ta trata akinanan di ni asfalt. i ni baksteen, pero ta material ku awa por Simpel pasa bai. simpel pasa bai i sigui segun e leinan Di vigente naturalesa. di naturalesa. Um, tambe um, señor Ellis a puntra um, Pero ainda bo contesta, tin un lugar special pa Sí, mucha sí, recreio? sí, esei mi ta bay bisa, anto esei tabata pregunta tambe di um, Señor e- Seraus, sí. señor Seraus, kiko lo bay bin den e parke. Einan tambe nos tin un video tambe ku ta mustra kiko ta bay bin den e parke. Den e parke a tene kuenta ku hopi kos, den e kaso aki um, e me- e nòmber mes ta bisa rekreashon, i mi por kuminsá bisa ku tin un parke, un parti di rekreo pa mucha. Caminda cu esey tambe no ta zomaar nos a yega pone par di di coy hunga pa mucha, pero ta algo cu nos a discuti tambe cu Jantje Beton, e stichting ey ta e stichting cu ta atende cu cu pa recreo pa mucha. Caminda nan a haci un sondeo bou di e hubentud, e muchanan di Boneiru, caminda cu nan a puntra nan ki ta boso deseo. Anto den e kaso aki un di nan ta ta pa tin un water element, algu un ko di awa. Esei tambe nos a inkorporá den e parti di hunga, kaminda ku e muchanan ta bai hunga. Anto e awendia e a sali na kla ku tambe ku e muchanan ta gusta manera kosnan manera ku bo por bula aki bula aya, bo tin un parkour nan ta bisa. I no manera tempu ku nos a lanta nochi ku ta wip kip ke konei ta tin. Pero en todo kaso tin un lugá spesial. Veilig, Sí. sigur p'e muchanan. Sí, ke men e ta e ta un lugá veilig, sigur. Ok, Se, sí. ke men den diseo nos a tene kuenta kuné. E otro ta e hendenan ku tin gana di move. Esei tambe ta un parti di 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 Wellness. di di wellness, di gym, tambe Ta. ku materialnan tambe duradero, enanan ku por hasi uso di dje. Ok. I den tur dos mi por bisa ku a tene kuenta, tambe tabata un di e preguntanan, ku a tene kuenta ku tur hende, sí. Pasobra e parke aki a wòrdu diseñá plat di manera ku un hende desabilitá ku ròlstul tambe por yega tur kaminda den e parke i tambe den e parti di tantu kaminda di hunga i tambe di gym. Tin dos aparato ku huntu ku Mivabo tambe nos a traha e departamento di Samenleving en Zorg di di Boneiru kaminda tambe ta bai bini den e parti di di hunga un schommel nan ta bisa asina pa hende desabilitá. I tambe den e parti di gym tambe debe bin algo ku bo ta yega ku bo rolstoel tambe bo por move tambe ta inkorporá e ideanan i tur kaminda ta plat i mi por bisa ku si bo ta den rolstoel no ta problema nos ta hiba bo te den awa pasobra ta bai bini un helling. Slipway di rolstoel. Si, slipway di rolstoel a nos yam'é asina pero. Ya bo por contesta e slipway mesmo. Si, anto e hende, si, anto cu e hendenan di cu a men hende grandi of un hende cu tin dificultad pa cana tambe por tin e railingnan cu por cana yega na un manera safe den awa. Y mi por bisa cu tin partinan cu tin santo caminda cu mi ta bisa cu E hendenan ku tambe den rolstoel tambe mester por yega einanan huntu ku mi vabo tambe nos ta bai haña e matchesnan kaminda ku e persona ei tambe ta bai pone ta bai pone e matchesnan ku e por yega ku su famia na sinta na mesa kome trankil di dje. I otro kos ku ta bai binti e barbecue area kaminda ku un hende por hasi barbecue i tambe tin e parti di e restaurant tambe ku por sinta kome i e kioskonan naturalmente. Anto e di tres pregunta tabata slipway. Slipway nos a bisa hopi trempan ku ta algu di rekreo e ta. Ke men e no ta destiná pa bo bin ku bo yate grandi ku manera mi sa ku señor Ellis tin e no ta bai. Bo no por bah'é einan. Es desir ku den e kaso aki nos a hasi un tèst kaminda ku a sali na kla ku ta kon ta bisa un. Un boto. Di kuantu pia? Te ku binti un pia. Ku ta? Seis meter? Seis meter mas o menos, te ku seis meter. Bo por bai einan trankil, bo si du, whatever ku bo tin, pero algu te ku seis meter, te ku binti un pia. Esei ta bai te ainda. Yo ta bai binti un pia ta di largura. Di largura. Bo tin ku hanchu, bo por tin binti un pia hanchu ta pasa. Si, si, mi por bisa ku e hanchura. Ku a tene kuenta ku ne si mi no ta ekibuká ta ta seis seis meter e ta. Tambe, a e midi un pia. No e e e e. Ah e slipway ta. E slipway pa bo pa bo yega ta seis meter di hanchu. Ok. Anto señor Ellis a menshoná tambe ku te no ta mira moveshon esei tambe ta algu inovativo ku ta bai wòrdu trahá einan tambe dor di ekspertonan. Kaminda ku nos tin ku tene kuenta tambe ku reglanan tambe di naturalesa. kon si i kon no tin mag di traha algu ku ta bai den laman. Anto den e kaso aki ku tin materialnan òf tin partinan ku ta wòrdu prefabriká, den e kaso aki di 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 staal etcetera, ku ta wòrdu hasí pafó di Boneiru, ku ta wòrdu fabriká i mi ta kere ku señor Ellis pasa fin di febrüari atrobe via di laman e por mira ku e ta pará einan kaba pasobra e e materialnan ta yegando Boneiru mi ta kere den den Kuminsamentu di febrüari. Den kuminsamentu di febrüari i pa fin di febrüari nan a kaba di hinka e slipway den otro i bashel e manera ku e mester ta. Nos tin un yamada, e bai riba e nòmber, pero nos ta pèrdè e tempu. Oyente bo ta lia. Aló, bo tardi, bo tardi na e invitadonan. Mi tin dos pregunta. Dal bai. Paso, pasobra mi ta tende ku e informashon, dor e informashonnan mi ta tende. Awor, mi pregunta ta bai, e e grupo ku ta papiando awor aki, ku ta duna e informashonnan aki, nan ta e hendenan ku ta e projectleider, e ku ta guia e proyekto, òf nan ta esun ku ta bai beheer e proyekto, òf. Doño di e proyekto, doño di e proyekto. Oh, nan ta doño di e proyecto. Correcto, si. Ante e ora ei, segun nan ta doño di e proyecto, anto nan ta pensa di busca un projectbeheerder of un operador Si. di e sistema, ke men Si. esei nan ta papia, nan ta bezig pa busca No, e, si, si. awor, awor, si, pasobra tin asunto di vergunning ku hendenan mester busca. Awor, e instancia ku ta bisa beheerder, operador of doño di e proyecto, nan no por inclui den henter e Proyekto ai esun ku ta bin hasi negoshi ai solamente e mester di un lisensia pa hasi negoshi ke men en bes di bai over na tantu detayes ku pa buska permit of di lisensia ta nifiká ku bo ta sertifiká pa hasi sierto negoshi. Korekto. Anto si E si nan kontesta por bo mester hinke duna asina mester ta. si ku ku nan por hinke den e e parti ai ta bira mas fásil pa esunnan ku ke hasi negoshi den. Bon. Pasa feliz tardi. Danki. Isidel Park. Unda boso a yega? Dikon a yega na e nòmber? Unda kon a yega na e nòmber? Mi por bisa ku e park, kaminda ku e parke ei ta ubiká tin su historia. I tambe nos a bisa ku dor ku e pueblo aki, e e parke aki nos ke pa e ta e tin e e balor agregá pa Boneiru, esaki tambe tin ku bai den e nòmber ku lo bai duna e parke. I den e kaso aki mi por bisa ku nos a bisa ku e mester ta algu, un nòmber ku tin su peso históriko pa Boneiru i tambe ku tin su su algu ku tin di haber ku tambe e parti di laman. Ta p'esei den e kaso aki mi por bisa ku a bini na idea ma pa yama. Den e kaso aki fui ku bo den persona di Boy Antoine pa kuminsá ku un bon historiadó ku tin hopi konosementu pa mi brainstorm kuné. Anto mi a kuminsá bisa el si pa piskadónan etcetera e di ku mi no tin asina tantu piskadó ka bai laman si nunka bin bèk pa bo bai skohe un e ta bai bira un problema. E di despues si un dia el a bèl mi e di ku mi bo sa Adeline mi tin un mihó idea. Pasobra aña pasá, binti bintitres tabata nèt 45 aña kaminda ku Isidel a bai i nunka mas a regresá Boneiru, ku shete tripulante riba dje di Boneiru. Anto e ta bisa mi ku nunka tabata tin un monumento òf un rekonosementu di e echo aki i tambe pa na e famianan ku a keda atras. Anto el a bisa mi esaki ta un bon momento pa nos duna honor na Isidel i su tripulantenan. I ta p'esei nos a yega na e nòmber di Isidel Beach Park den e kaso aki, kaminda ku nos a bai papia ku i presentá na famia Doyon ku tabata doño di e di e embarkashon aki i kaminda un ruman di nan i tambe un primu di nan den e kaso aki tambe a bai i nunka mas a regresá ku tabata riba e barku. Anto nan a gusta e idea i nan a duna nos nan Support na akort den e kaso aki pa bisa dal bai ku e nòmber. I e siguiente fase ku ta bai bini awor aki, pasobra esei tambe maya screenshot di dje kaminda ku famia ta kòrda invitá nos na apertura etcetera etcetera. Tur e kos ei nos a pensa, nos no ta laga niun hende afó i tiki tiki awor aki nos ta den e fase ku nos ta bai aserká e famianan di e personanan aki. Pa nos bisa nan ki idea nos tin ku nòmber di nan ser kerí. Anto mi ta kere esaki tambe ta algu ku mesun kos ku mi sa ku e kos tabata algu hopi emoshonal pa famia De Jong. I loke nos tin na mente tambe pa e famianan aki lo ta bai un sorpresa asina grandi ku nan mes no ta imaginá. Pero mi no ta bai divulgu'é No, awor trankilo. aki. Pero nan tambe ta bini na beurt. Mi tin un par di pregunta spesífiko. Ken i kon ta bai skohe ganador? Bo a komprende un tim di hurado? Sí, un hurado, sinku hende. Skohe den bor di bosnan, bosnan a apuntá nan. Sí. Oké. Gobièrnu ta finansiá e proyekto? Gobièrnu tin sèn metí den dje? Nada, Of bò? nada, te ainda. Nada, nada. Te ainda of e ta bai hinka den? Mi, mi, mi no sa pasobra mi no a sinta ku gobièrnu ainda. Awor ki ta kompletamente bòg. Awor aki mi por bisa ku e parke aki, pasobra ami no tin nada di skonde, ami ta masha transparente, Sí, sí, no, no. ku e parke aki te ainda nos ta, nos a, e loke ku nos tin anto planeá pa gasta kompleto ku e par, pa e parke aki, inkluyendo e stoel ku mesanan etcetera, nos a yega na tres miyon dòler. Anto e sèn aki ta e sèn ku a wòrdu ku a usa anto òf ku a haña di e benta di e tres kavelnan otro ku tin na e na e tereno ei. Ki dia e parke ta habri? Bo bisa kaba e tentativo di rond di mei. Tentativo, nos tin un di mei, si. Ken ta bai mantené e parke? E tambe ta wòrdu uitbesteed? E mantenshon, manera mi a bisa, ta kompanianan lokal. Nos a bai sera diferente kontrato pasobra bo tin e kontrato di e parti di groenvoorziening ku ta e parti di e palonan, matanan, bo tin e parti di beveiliging, antombra di parti di bog mes si nos ta bai Bo tin hardware tambe, dus gewoon hardware, e kiosk, mester verf, Si, mester, si, ke men eseinan, si, pasobra mesun kos ku nos a hasi uso di Hendenan lokal ora di traha e parke, den e kaso aki tambe ta hendenan lokal nos ta bay usa tambe den e kaso aki pa e parti di mantenshon tambe tur ta kompanianan djaki pa nos atende pa hasi tur loke ku tin di hasi. No ta un hende so pero bòk ta doño pero nos ta parti tur e bolo e diferente trabounan ku tin ku wòrdu hasi dor di diferente kompania nos ta bay sera kontratonan kuné. Hasi bo pregunta Sí, ultimo. un kos chikitu esei di ki ora bo menshoná e nòmber, ami a konosi nòmber Isidel masha tantu mes, anto bo a bai seka bòi, anto bo sa ku ainda ainda nan e barku Blue Pit kos ei ku a bira Blue Peter Isidel a el a wòrdu drechá, a el a wòrdu kambiá, formá pa despues haña e nòmber Isidel. Wow! Ainda nan. Wow! So mi a mira mucha mi a mira nan traha riba dje nan. Wow, Dus ke men e ta zuiver zuiver. Zuiver zuiver. Danki pa e aporte. Si, danki rumannan ku boso ta aki. Porta ta abrí si si mas den den desaroyo boso tin mester di mas informashon, mas ku bon bini. Ultimo, mi ke un Si, ratito, dal bai. 25 januari awor nos tin un Berdad. un E seshon di informashon. sekshon informashon, nos ta bai manda mail, wak nos Facebook i si tin pregunta yama Kamer di Shete ora Komersio. ta kuminsá no? Mitar di shete. Mitar di shete na te Kamer di Komersio. Kamer di Komersio i si ni pregunta por yama 717 5595. Danki, forsa, éxito. Thanks. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.